Topa thupha hi ei. I dam tantan Topa thu gen ni aw. Daniel thusinna chapter 5-na tuni-in kikum ni. Hih Daniel bu pen a lian 12 ciang bek om hi. Kimkhen lecin i gensa bangin ah a lian 6 ciang pen tangthu hi. A lang 7 pan a bei dong pen prophecy hi. Limtak na ngai o maw? Na hopkhiatsak o, hoih na sak leh maw? Kiman na sak leh hih Daniel a lian 5-na ah Belshazzar tangthu hi ei. A masa penpen in ah thungai khempeuhte le no zong thu ngetsak unla, i telsiam nadingin thungetna kiamna khat nei ni. Topa, kote hong bawlpa Pasian, hih Belshazzar tangthu pen a beisa hi loin tu laitak ko a dinga a hoihzia, ko nong hilhna ahihzia a ngai a za khempeuh in ka tel nadingun na Kha Siangtho hong buak in. Ka Topa Jesu min suangin kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Belshazzar tangthu hi a, hih Belshazzar pen hih a lian 5 sung bekah, Lai Siangtho bup ah a lian 5 sung bekah hong dawk hi ei. Tua hin hih Belshazzar i cih pen Nebuchadnezzar kumpipa a sih khit ciang kumpi a sem khat hi a, amah pen Nabonidas i tapa hi. Nabonidas i cih pen amau tangthu en pak lehang, Nebuchadnezzar in tanu ta tampi nei in ah, hih a tanute laka khat i pasal hi. In hih Nabonida le Babylon Nebuchadnezzar kumpipa tanute i tapa pen Belshazzar hi a, tua a pu hi in ah, Nebuchadnezzar adingin a tapa tapa hi lo a, a tanu tapa a tu taktak hi. Tua hin hih Belshazzar kumpi a suahna en lehang, a tangthu ah Belshazzar in ah a pu nuntakna thei tham, milimpi a lukham a awm ngun cih mang a neihte zong thei. Tua cianga a lian 4 a ganhing banga a vak zong mu ahi ve. Ahi hang hih Belshazzar a poi mahmahna khat pen ah nang le kei tawh a kibat mahmahna, hih Belshazzar tangthu pen nang le kei a dinga a thupi mahmahna maw, bei mawkmawk lo hi ei. Tunin, tu hunin zong nang le kei maw, Belshazzar kumpipa bang lel hi hang aw. En le hang Belshazzar tangthu ah pai kik ni aw. Amah pen a theih tampi tak om in, a hoih tampi tak thei in, ahi hang a zui nuam lo, a nuntakpih lo kumpipa hi. Thei mah, ahi hang zui lo. Nang le kei zong kingaihsun aw. Pasian thu thei napi a na zuih kei leh maw, hih Belshazzar kumpipa i nuntak dan hi ei. Sin lai ni aw. Hih Hih tun i lungsim sungah a tangthu i theihsa hi teh, nang le kei na kingaihsun inla, kai le i nihin i lungsim sungah Babulon vak sin ni, vaksak ni, vak khawm ni maw? Tua ni pen kha tang silsial maw? Kha tang silsial huih nung hiauhiau in Babulon gam pen nopci mahmah in, tua laitakin eite ge in Babulon i va vakna ah hih Belshazzar te i kumpi inn sung pan music ging ziahziah, mi awng ziahziah, nuamsa mahmah, kha la tang silsial i et ciangin a gei-ah i pai teh bang hi ding ahia, noptuak sia lawmlawm aw, music ging tawh, mi lasa tawh, va en dih ni e ci-a a paden pau a i va dak leh bang teng mu i hiam cih leh noptuak lua, Babulon nungakte puan kang silh in, puan hoih penpente silh in, a tual ah lam ziahziah pawlkhat, pawlkhat in sabuai tungah tung ngiamngiam in zu ne uh in, kiho hiathiat uh in, kumpipa pen ama tokhom tungah tu in ama dinmun nuamtakin amah om en gal muh hi hang. In a taktakin maw, tua hun laitakin Belshazzar, hih Belshazzar kumpipa pen a kitheihna ah zuhaipa, sahaipa, a mawktat, dawn cihtaka dawn, nek cihtaka ne, tua dan ahi ve. In poi a sa lo, thuman thei, a theih bang nuntakpih sawm lo. Tua le tua laitakah paden pau pan i et ciang nuamsa lua uh, lam ziahziah uh, lam bek hi lo, kumpipa in thu hong genkhia hi ve. Zu hong kam namta, a zipi tawh, a zino tawh, a zineute tawh nuamtaka a om laitakin hong paukhia in ah, hong sawl in a nasemte Jerusalem biakinn a a lak, Topa biakinn sunga kizang a siangtho khamhaite la dingin hong sawl hi. A nasemte manlang taka hong pai in ah, Babulon Nebuchadnezzar in Jerusalem a sima a lak hi ahih cianga tua khamhaite tawh zu hong dawn ta uh ahi ve. Tua bek hi loin zu kham uh ahih cianga, a pasiante uh bia, a pasian pen bang teng tawh kibawl hiam cih leh na ngai o. Kham tawh, ngun tawh, sumngo tawh, sik tawh, suang tawh, sing tawh, aina. A lian a neu 2 pan sim leu cin Dan Zila a lian 2, a lian 1, a lian 5 a neu 2 pan sim leu cin. Hiah Belshazzar kumpipa in a ulian 1000te tawh maw, galkap a ulian 1000 tawh pawi bawlin nuamsa mahmah in, tua laitakin a zineute tawh zu dawn theih nadingin a pa in Nebuchadnezzar in Jerusalem a om biakinnpi pan a ciahpih kham le ngun haite hong paipih dingin thu pia hi. Tua banah ama a biak pen kham ngun, a kham tawh a bawl uh milim pasiante, ngun pasian, sumngo pasian, sik pasian, sing pasian, suang pasian, bangmah a thei lo, khua a za thei lo, a pau thei lo milimte hong bia uh hi. a khiatna pen ci zen ahi ve. Tua Babulon gama tua bang kham, a milim pasiante un Jerusalem khua-a a om a nungta Pasian zo hi a ci hi, ci ahi ve. Tua manin hiah a pu in Nebuchadnezzar kumpipa in tua ma kum 70 lai-a a lak khamhaite Pasian mite in biakbuk sung beka a zatte tawh zu hong ne ta uh hi. Tua khit teh a taktakin hih khamhaite pen Belshazzar in ah koi pan a hong piang hiam cih thei lua hi ci. Jerusalem pan hong pai hi. In tua teng pen Jerusalem pan a lak hi in. Tua banga a bawl ngamna pen maw, piangsak Pasian a dona hi lo. Poi lo, hia a nungta Pasian, Israelte Pasian in bangmah hih thei kei, a ci nuam hi, ci ahi ve. Tham lo a, a thupi mahmah khat ah hih Belshazzar in Daniel ah, a lian 4 sung, a lian 2 sung a milimpi ahi zongin, a lian 3 sunga Nebuchadnezzar in Shadrach, Meshach, Abednego te a hal tumna thute ahi zongin, a lian 4 a, a pu Nebuchadnezzar kumpipa bawngtal banga kum 7 lopa a nek zong mu hi ci hi aw. Ahi hang poisa lo, theih mah poisa lo in a khamte, a ngunte, bangmah khua za thei lote Pasian hong bia nuam hi. Tua laitakin hih takah Peter nihna a lian 3 a neu 9 bang gen hiam cih leh, Peter nihna a lian 3 a neu 9 hong sim ning maw. Mi pawlkhat in zeka hi a cih bangun Topa in ama kamciamna a tangtunsak nadingin a zeka hi kei hi. Eite khat zong kisia loin i vekpi in i mawhna kisik kik ding hong deih man a lungduai taka hong ngak na hi hi, ci ahi ve. Bang hanga Belshazzar pen phak cia susia lo hiam cih leh, Topa in hong kikhel kik tam maw, hong kikhel kik ding lamenin, bangzah taka a siat hang a ngakngak na hi hi. Ahi hang maw, Pasian in sehnel tungah ciangtanna gamgi git hi. Bang cihna a, a taktaka Pasian itna in zong ciangtan nei na cina. Babulon, Babel tausang hong lam laite un Pasian in lamsaksak, lamsaksak in, ahi hangin ciangtan nei. Tua ciang hong khoih toh teh bang ci e? Kumsukin kisiasak ahi ve. Sodom le Gomorrah a ciangtan a dimte bang ci e? Mei tawh hal ahi ve. Noah hunin mihingte siatna a ciangtan a tunte bang suak e? Tui tawh susia mang ahi ve. Hih lai-ah zong Belshazzar zong a ciangtan dong ngak hi aw. Ngaihsun aw. Nang le kei zong Topa in na theih gige a na awlmawh kei le maw, ciangtanna khat koih hi aw. Tua tan na phak le maw, hong susia ding hi aw. Bang hang hiam cih leh Pasian itna in ciangtan nei hi. Aman hong ngakngak hi. Hong kisik tam maw, hong kisik le ut sing cia hong ngak na hi hi. Ahi hangin khawl het lo a a om ciangin Belshazzar in Pasian gamgi sukha ta hi. Tua khit teh a neu 5 le a neu 6 ah bang hong om hiam cih leh, tua hun lianin mihing khut khat hong kilang a, meivak tutna tawh kigalsai a kizut mai kumpi inn kawm tungah lai a kigelh hi. Kumpipa in tua lai gelh khut bom limtakin en gega hi ci ahi ve. Tua a et laitak lian uh a meitang kiukiau khuai meivakte, tu laitaka electric dan zong hi lo lel ding a, meikhuat khawng, khuai meivak tang silsial a kawm tungah, a kilang mahmah tungah khutbom khat in lai hong gelh hi. Tua lai gelh a muh ciang thakhat thu in a hall sunga a lam teng khempeuh hong khawl. Bangmah a cih theih, music kitum nawn lo, drum sat ten sat nawn lo, lead tum ten tum nawn lo, bang en uh, a vekpi uh a kawm tunga kigelh khutbom en uh ahi ve. Tua laitakin kumpipa Belshazzar pen lau mahmah, a khuk tegel kitat ngekngek ci hi ve. Lai Siangtho in ling hi, kitat hi. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh in bang hi ding cih pen tel lo hi. Tua manin mi khempeuh, tua sunga khempeuh in zong a vekpi in mu uh hi. Babulon nungakte pak namtui kin uh a, namtui zimuai kikap a, a lam kei teng khempeuh zong ding dimdiam. Nidanga la sa ziahziah in, a dena la sa a nuam mahmah pen tun dahna tawh maikhing in a cih nang thei loin mi khempeuh dai dipdep in a cih nang thei loin a lamte zong dingin a khut uh khai ngingek lelin tua en uh hi. Tua laitakin Belshazzar nakpi in hong kiko in ah, gamlum in ah, hei, manlangin hih a mipilte hong sam ahi ve. Aksi siamte, mangsan siamte la, mailam thugen thei teng khempeuh hong sam in ah, tua teng khempeuh a mai-ah hong sam in, ngaihsun lecin tuate in nidangin a pa a pu Nebuchadnezzar hun lai-in tua pilna a nei a kinei aksi siamte, mangsan siamte, mailam thugen siamte, dawi hopih theite in a gen theih hun a omna om lo. Hi napi-in Daniel zong thei mahmah. Daniel in a mangkhiatsak zong thei mah, za ngei mah, ahi hangin tua sam lo. Hih lai-ah tua teng sam in ah, tua teng a mai-ah hong om teh simsak in, a sim na theih uh leh, na sim theih uh a, a khiatna nong gen theih uh leh bang teng hong pia ning ci a, hih takah, khatna ah puanpi hong silhsak ding, puantualpi hong silhsak ding, nihna ah suaikhi hong pia ding, thumna ah gam thumna a ukin hong koih ding, ci ahi ve. Tua laitakin a huh thei khat beek om lo. A mipilte in zong khat beek in thei lo. Ahi hang aman thei napi-in Daniel kisam lo ahi ve. Daniel sam tuan lo, tuate lakin thei lo. Hih lai-ah i theih ding khat, tu laitakin maw, scientist-te siam mahmah, computer khet i ci dia, computer khet, mipil mahmahte hun nangawnin maw, a taktaka dawi thu um, mang thu um, aisante khut lamen ding a lunggulh, dawi nasepna, Pasian nasepna ahi het lo a um tam mahmah lai hi hang aw. Mipil hun, scientific hun, computer hun i cih hang, tu nangawnin misi thu um, misi ta ding thu a ngetsak tampi tak upna man lo tam veve om mahmah lai hi. Pilna pen koi pan ngah ding ci a, Lai Siangtho in na theih nop leh koi panin pilna la in ci hiam? Jakob a lian 1 a neu 5 ah en lecin maw, Jakob a lian 1 a neu 5 ah i sim diam, na en lecin, pilna a deihte in a lian 1 a neu 5 ah, Jakob a lian 1 a neu 5, note lakah pilna a kisam mi in Pasian kiangah ngen hen. Pilna i deih leh kua kiangah ngen ding e? Pasian kiangah ngen hen. Beelzebul in kua kiangah ngen? Dawi thu umte kiangah, aisante kiangah, mangsante kiangah, khongkhaite kiangah, sikha hopih theite kiangah, mailam thugen theite kiangah dong. A ngah dam dia. Ngaihsun aw maw. Tu laitak nangawnin Beelzebul ci kei aw. Tu nangawnin na kim na pam ah mipil mahmah hun hi a, computer hun hi a, ahi hang maw, dawi thu um, misi thu um, mailam thu um, khut lamen nuam, mang thu um tam mahmah lai hi hang aw. Pilna hi za kha nang i theih dingah. Tua manin pilna na deih leh kua kiangah ngen ding e? Jakob a lian 1 a neu 5 ah Pasian kiangah. Beelzebul in Pasian kiangah ngen lo. Ai ve. Tua takteh lungkham ta, gamlum ta, awng kei. Tua laitakin kumpinu a nu hong pai ahi ve. Beelzebul tua hun laitakin pen, hia kumpinu pen a hall sungah om lo dan hi inah, gamlumna a theihteh hong pai ahi ve. Hong pai tak cianga bang gen hiam cihleh, Dah kei o, kumpipa aw, lau vet kei o, nungta tawntung o. A lian, a neu 10 pan 10 te ni maw. A genna ah, kumpipa le ama uliante pauna hangin a nekna inndeipi sungah kumpinu hong pai in ah, tua kumpinu in, kumpipa aw, nungta tawntung ta in, na ngaihsutnate in nangmah hong lunggimsak kei ta henla, na maipuak kikhelsak kei o. Na kumpi gam sungah a siangtho Pasian kha a om mi khat a om hi, Daniel ai ve a cih nop maw. Na pa hun lai-in pilvanna, theihtelna le theihna ama sungah kimu hi. Na pa hun lai ci ai na. Hih lai-ah a taktak a hih Babylon te i Nebuchadnezzar khang tangthu sut leng, na pa a cih hang, hih lai-ah i ama pa hi lian lo in, i theih dingah, Nebuchadnezzar pen Belshazzar i pa hi lo in ah, na khaw lo. Na pa hi cih tawh kisai a genna pen, dena i gen bangin na Nebuchadnezzar kumpipa ta hi lo ai ve. Nabonidus i tapa ai ve. Nebuchadnezzar kumpipa tanu tapa ai ve. Tua hi takteh hih kumpinu pen a zi hi loin a nu hi ai ve. Tuate, tua hun lai-in na pa a cih tawh kisai-in a taktakin Luka a lian 1 a neu 32 ah en le hang maw, na pa cih tawh kisai bang na ci hiam cih leh, David pen Jesu tapa, David suan Jesu tapa, Jesu aw. Luka a lian 1 a neu 32. Luka a lian 1, en sin a, a neu 32. Bang na ci hiam cih leh, hiah Luka a lian 1 a neu 32 ah, amah in thupi suak ding a, Sangpenpa tapa kici ding hi. Topa Pasian in a pa David tokhom tungah amah a tusak ding hi. Hih takah vantungmi in Mary kiangah a hopihna ahi ve. Vantungmi gen ahi ve. Mary aw, lau kei in, Pasian maipha ngah hi teh. En in, naupai a, a min pen Jesu phuak ding hi teh. I maw, tua pen Sangpenpa tapa kici dingin maw, Topa Pasian in a pa David tokhom tungah amah tusak ding hi. Hih a zat dan na tel uh hia? David, Topa Jesu, David tapa ahi a, na khih lo mate. Topa Jesu suah ma kum 500 lai-a David ahi ve. Hih lai-ah na pa David a cih teh bang gen nuam a, ci le sa ta a cihna hi het lo. Hiah upna ah, Kha Siangtho ah a genna ahi ve. Tua bangmah in hih lai-ah Kumpinu in a gen takteh, "He, na pa a dam lai-in," a cih pen hih takah a pa hi het lo. Nebuchadnezzar kumpipa pen ama adingin a nu pa hi a, a pu taktak hi. Na theih dingah hih thu tungtangah en lehang, Nebuchadnezzar i nuntakna, amau innkuan en pak lehang, ama nuntak sungin ah a mipilte in bangmah thei lo, tang thei kei uh maw? Tua ciang aksi siamte zong a cih nang thei kei maw? Chaldean-te zong a cih nang thei kei. Mitphial bawlte zong a cih nang thei kei. Mailam thugen theite zong a cih nang thei kei. Ahi hang kumpinu in a cianpia, tua kumpinu pen kua a hiam? En lehang, Nebuchadnezzar kumpipa pen a pa hi het lo hi ci khin hang. Tua manin hih takah Nebuchadnezzar in ta a neihte lakah a tupa hi. Tua manin hih takah en lehang pen a theihhuai mahmah hon khat om in, a mipilte khempeuh in khatvei lai-in zong bangmah a theih lopi uh. A pu Nebuchadnezzar kumpipa dam lai-in zong mang khatna, Daniel a lian 2na, milimpi hun in zong a theih tuan lohpi maw? Tuate Daniel a lian 4 ah singkungpi a theih tuan lohpi. Mipil, a mipil khempeuh uh bangmah a kimanna nei lo hi ei. Daniel a lian 2 sungah zong milimpi a muh lai-in Daniel bekin a khiatna gen thei. A lian 4 teh singkungpi tungah zong Daniel bekin a khiatna gen thei. A dang teng khempeuh khiatna nei lo. Ahi hang a dot masak uh kua e? Dong masa den kei a mipilte uh mang mahmah maw? Ahi hang bangmah hih thei kei lo uh ahi ve. Tuate amau, tuate in bang bia uh a, a biak uh maw? Ham, ngun, sumngo, sik, suang le sing, tua pen bang khiatna a, Daniel a lian 2 a pai den hi aw. A lu ham, a awng ngun, a gil sumngo, a khe kahpasik, a khepek sik le buan kihel, tua pen i suang le sing a hiah gen ta ahi ve. Suang le sing, a lian 2na ah tungman le sik ahi ve. Tuate bia uh hi a, tua milim pasian teng a taktaka thei lo hi loin, thei na gegu pi a mang lo hi aw. Nang zong thei na pi a na man lo a om le maw? Lauhuai mahmah ding. Pasian in bangtan vei hiam khat hong ngak ding na ciamteh uh maw? Tua ciang a cihmawh uh teh a neu 12na ah bang na gen hiam cih leh, cimna, theihtelna le theihna, mangkhiat theihna, thudot dawnkik theihna le thuhaksa gen theihna Daniel sungah kimu hi. Tua ahih manin kumpipa in a min Belsia a kici, a min a phuahsak Daniel kisam henla, amah in a khiatna hong gen nadingin samsak in ci ta ahi ve. Hih lai-ah Daniel kisam masa ngei lo. Hih hun in Daniel pen upa mahmah ta, kum 80 pha ta. Ngaihsun lecin Daniel pen tua ma kum 70 lai-a, kum 17 a phak a Babylon a tung kheukheu ahi ve. Babylon gamah kum 70 bang nungta ta in, ahi hangin hih thupiangte a ban a ban a, Nebuchadnezzar kumpipa mangte a ban a ban a khiatsak, Sadrak, Mesak meikuang sung thute kansuk, tua khit teh Nebuchadnezzar kumpipa mahmah in bawngtal banga buh a nek, lopa a nekna khawngte Daniel bek in gen suksuk. Tua hi theng thei mahmah hi. Hih Belsia in zong tua bawngtal banga a pu in gampalaka a nek lai-in a cing khe, gamsa khawng in a suk lo nadinga a cingte hi hi lai ahi ve. Naktel in ahi hanga a pu Nebuchadnezzar in Pasian bek in na khempeuh hih thei hi ci-a hong khuadak to a, vantung hong et teh a ngaihsutna Pasian in a piak kikte zong thei hi. Ngaihsun lecin a theih tam maw? Pasian Daniel biak bek Pasian hi ci kei in ah, a tunga milim bia teng, bia lo khempeuh na sa uh sem nen ding ci. A tua a lian a bei nai lo a, Sadrak, Mesak, Abednego te biakna a bia lo khempeuh sem nen ding ci leuleu maw? Tua zahta a experience a omsuk pen Belsia in thei mahmah hi ci zen ahi ve. Ahi hangin awlmawh lo hi. Tun Daniel hong kipan ta. Daniel in amah dingin kingaihsun sin aw le. Daniel dingin kingaihsun lecin, Daniel in bang a ci-in na um hiam? Nang Daniel, ka pu in, ka pa in ci hiah, ka pa in Jerusalem pana sila hong matte na hi uh hia ci vial ahi ve. A gennopna ah Daniel pen in na tampi tak thei hi. Belsia pen Babylon gam a bei nading hi ta in, hih Belsia hun laitaka Daniel pen upa mahmah ta. Nang le kei in Daniel i etteh thei dia. Daniel pen kum 70 milim bia, dawi bia, ut banga gamtate lakah om in khatvei beek khial lo ahi ve. Nang le kei e, i company ah i citak hia, i sangkahna ah i citak hia, i khualzinna ah i citak hia, i nek i dawnte e, Pasian in a phal loh i nek i dawn a omna, danzil ah i bang hia, i kim i pam ah bangzah takin siatna a tam hangin hong khoih zo kei na, ahih kei leh i kim i pam a te om bangbangin i om kha na, i mangngilh loh ding maw? Daniel maw, ama ut thu tawh Babylon gam tung hi lo hi aw. Nang le kei maw, hih lam tun nadinga a ut mahmahte hi hang aw. Tua manin Pasian in danzil ah zong citaka om thei ahih leh, nang le kei zong i etteh theih dingin i om thei dia? Ngaihsun aw maw. Tuate kumpipa kiangah kumpinu in Daniel samsak in a cih ciang Daniel a mai-ah hong pai ta hi ve. Hong pai teh, nang Daniel na hi na, Judah pana ka pa hong matte na hi na ua, nang pen Kha Siangtho in hong ompih lam thei veng aw. Na khempeuh mangkhia thei, thuhaksate lem thei cih hong za veng aw, ci-in hong ai ve. A neu 13 panin ah sim lecin maw, a lian 5 a neu 13 panin ah sim leng. Tua ciangin kumpipa mai-ah Daniel hong kipaipih hi. Kumpipa in Daniel kiangah, nangmah in ka pa in Judah gam pana hong paipih, Judah gam pana a kiman mite khat ahi Daniel na hi hiam, ci-in hong ai ve. Keimah in nangma thu ka za khin a, pasiante kha in nangma sungah om a, pilvanna, theihtelna, thu tuamtuam vilvel pilna, a tuam vilvel pilna nangma sungah om cih ka mu hi. A mu ahih mawk leh bang hanga sam masa lo ai tam? Maw, nang na a phi na ngaihsun lecin, in mihingte tua danin kiom thei. A neu 16na ah bang gen hiam cih leh, nangmah in a khiatna gen thei in, hih thuhaksate genkhia thei cih ka za zo hi. Tu-in nangmah in laigelh simin a khiatna kei tungah nong theihsak le maw? Puandum kong silhsak ding a, ngawngawh khamkhai kong awksak ding a, khamkhi. Nangmah in kumpi gam sungah gamuk thumna na hi ding hi, a neu 16 ah ci ai ve. Ngaihsun sin. Daniel a dingin a nuamhuai mahmah dia. Bang hang hiam cih leh Daniel pen tun hiam a piak sawm pen gamuk thumna hi ven maw? Ama in Daniel pen a pu Nebuchadnezzar in gamuk nihna a koih khit hi aw. A nuam mahmah in na um hia? Amah gamuk nihna hi khin. Hih Persia in gamuk thumna kong pia ding hi. Daniel in bang ci dawn ziau a? Daniel in bang ci dawn hi na ci a? Aw, tuate pen maw, midang pia uh, na piak nop peuh pia uh. Ahi hangin ken hong gensak ning e. Thei mah ing e. Tua letsong lunggulhna tawh kei hong gen hi keng e. Hi le, Daniel in leitung lunggulhna nei lo. Ahi hang Pasian kiangah, Pasian lungsam, lungdamsak nading bek ngaihsun. Tua na piak dingte midang pia uh, ci lel ai ve. A neu 17na maw? Tua ciangin Daniel in dawng a kumpipa mai-ah, na letsongte in nangma ading hi henla, thamante a dang pia in. Ahi hangin keimah in kumpipa tungah lai kigelh ka hong sim ding a, a khiatna zong ka hong theisak ding hi. Hih lai-ah Daniel dingin kituat sin aw le. Puantual hong silhsak ning ei, khi hong awksak ning ei, gamuk thumna in hong koih ning ei, amah gamuk nihna ah a om laitak aw. Ken tuate lunggulh keng ei, ci ziau ai ve. Hih takah Daniel pen a upna maw, Pasian deih upna ai ve. Mangkamin hong sim ningin maw, tua khitteh a khiatna hong gen ning aw. The greatest want of the world is the want of man. Leitung in a lunggulh penpen mite koi bangte hiam? Men who will not be bought or sold. Mi khatpeuh gen a um kawikawi dangdang lo. Pasian a upna khah lo. Mi zol, mi khem khawng tawh a tukhet lo. A kilei thei lo. Lei theih nam ahi lo. Zuak theih zong ahi lo ci. Okay, the non men who will not be bought or sold. Mihing lei theih loh, zuak theih loh. Hih a gen nopna pen maw, thuman thutak ah a dingcip, kuama khem zawh loh a ci hi aw. Tun mi tampi tak kikhem leh langpang daidai, pai kawikawi, kihel kawikawi, ngaihsutna nei lo, khentatna ama thu ah nei lo, mi tungah khentat, mi cih bangbang khentat daidaite pen maw, mi kizuak thei, a kilei theite ahi ve. Men who will not be bought or sold ci ahi ve. Tua ciang, men who in their inmost soul are true and honest. A lungsim tawngah thuman ngiat, thutang ngiat, tua pen ama puakpih, ama neih hi ngiat. Men who do not fear to call sin by its right name. Mawhna ahih leh mawh khial i ngei a ci ngiatngiatte David dan. Khial ahi hanga a nial tantan om hi ve hang maw. Khial nuam loin kimelh teitei om hi ven maw. Tuate pen mi kizuak thei, mi kilei thei, Pasian deih hi lo ahi ve. Daniel bang hi lo. In mawhna a bawl leh khial mawk i ngei, Topa hong maisak o ci ziau thei, David lungtang dan. Man whose conscience is as true to duty as the needle to the pole. A ngaihsutna pen kawmpa tawh kibang. Kawmpa pen na lum le thang hi ci den, na suklut thang hi ci den, leilu lam kawk tawntung den, tua tawh hong genteh ahi ve. Bangbang hitaleh amau ngaihsutna pen siangtho in thuman in ah a tawntunga leilu lam a kawk phim tawh a kibang dente. Men who will stand for the right though the heavens fall. Vantung a kepkhial zonga a lau lote. Dan zila dan ahi ve. Tun hih leitungah mi tampi tak khemsa a om hi ve. Amah le amah ngaihsun thei lo nak tam. Mi in a cih leh aw, khat in a cih leh aw, tuate maw nak lauhuai, Pasian deih lungtang hi lo, Pasian deih minam hi lo. Pasian deih minamte David dan, Daniel dan, a kizuak thei lo, a kilei thei lo, kuama thu a um lo, Pasian deihna bang ahih nak leh a sih dong vanpi ken a ngawn leh zong a lau lote hi, ci zen ahi ve. Tua manin hih dan zila i nuntak dan en suk lai ni hang maw. Thuman taktaka dingin Daniel i pen nang le kei in i theih ding maw. Tua khit ciang Daniel pen kumpipa mai a hong ding ta in, tua hun laitakin ci ahi ve. A khut bom bel om nawn kei e. Ahi hang mi tampi tak muh dinga a lai bel om lai. A lai pen kawm tungah om zihziah lai. Mi kuamah a gamlum om lo. A zudawnte uh maw, a hai manhai, tua khamhaite sungah a lang bang om lai khiukheu a kikoih. Lamna hawl a, a lam a diang ziahziah teng khempeuh zohtuh banga ding ngaungau in tang thei lo. Ci a nai ve. Mi khempeuh in a mit uh kawm panga kilai kiat bek, a mit uh sal gega, a tang mahmah om lo. Khatvei lai-a a nui zuahzuahte pen tun dai khipkhep. Khatvei lai-a lungnuam mahmahna pen tun lau mahmahna mun suak. Khatvei lai-a gual nuam a nuam a sa, a den a nuam a sa teng pen tun lau cihtaka lau ta. Tua hun laitakin maw, Daniel in thei ta lel hi ci ahi ve. Daniel in thei. Medo Persia te hong pai hi cih pen thei lel hi. Sawt het loin hong lut ding hi cih zong thei lel hi. In tua kawm tunga lai kiat pen aman zong a khiatna thei lua, sim thei lua. In a lungsim sungah, aw, Danzila, i Belsia pen khuavak ma-in si ding hi ta e. Aw, tham loin hih hall sunga a lam teng khempeuh zong khat bekbek hih hall sung pan a hingin suakta lo ding uh hi ei cih zong Daniel in thei hi. Tua tak ciangin Daniel in kumpipa kiangah, kumpipa aw, ci-in thum hi. Bangci thum? Zawzen vete, nang na pu thunga zong nungta cina maw? Kham, a lu kham, a awm ngun, a gil sum ngote huna zong nungta cina. Tua ciangin Danzila a lian 4-a na pu bawngtal banga lo panea a om laitaka zong cing hi lo na maw? Bang dia nang hih banga gamta mawk na hia? Na pu in Jerusalem biakinn pana a lak Pasian hai siangthote tawh, bang dia na zite, na zineu teng tawh zudawnna a nei zawzen na hia? Bang hangin Pasian kiangah pan Pasian thei napi cin, Pasian nasep hi cih thei napi cin, bang hangin Pasian nusia na hia? Na pu in ganhing banga a om lai nangawnin, amah kem cina, ganhing pana mihing hong suahna zong nang thei hi lo na maw? Lawmlawm, bang dia lau lo na hiam? Bang dia engtat na hiam? Tun nang le nang tua teng khempeuh thei napi cin awlmawh lo, don lo in, zu kham in, tham lo a, na milim pasiante, na kham pasian, na ngun pasian, na sumngo pasian, na sik pasian, na sing pasian, na suang pasiante, bangmah a kimang het lopite, Bang hang bia mawk na hiam? A neu 22 le 23 ah na en lecin. Tua manin nang Nebuchadnezzar thu thei, nang Pasian vangliatna thei, tuate khempeuh nang thei napi cin awlmawh lo mawk hi teh. Tun bang suak ding na hi hiam? En ve, tuate khempeuh Pasian in sawtpi tak hong ngak hi lo maw? Ahi hangin nang khawl het lo a uangtat semsem na hih manin, hih lai-ah a laikiat hong sim ning aw, a khiatna zong hong gen ning aw, ci ngeungeu in ah, Mene, Mene, Tekel, Upharsin. Mene a cih pen maw, Pasian in na hun sim in maw, a beina hi ta hi. Tekel a khiatna pen maw, nang hong kitawi khai a, hong kitawi teh a, na lek zo kei hi. Tua manin Parsin, Mene, Tekel, Upharsin. Parsin pen, tun na gam pen Media le Persia te tungah kipia ta hi, a cihna hi ei, ci-in a neu 26 pan 28 ah maw, 26 pan 28 ah gen ahi ve. Hih takah tua a gen khit ciang en lecin a lauhuai dan. Tua nitak maw, Babylon a dingin nitak tawpna hi ta hi. Belshazzar a dingin a nunung penpen hun hi ta hi. A hun khempeuh a bei ding hi ta hi. Pasian in sawt veipi tak ngak in maw, ahi hangin kileh sawm loin tato tato ahih manin Pasian gamgi nawk kha ta ahih mana, Pasian in pha zo ei a ci na hi hi. Pasian in sehnel tungah gamgi git hi aw. Tua gamgi na kan khit teh pha zo ei a ci hi aw. Thakhat thu a Daniel in tua bang a gen khit lian teh maw, amau letsong pia uh, puantual silhsak uh, suaikhi pia uh. Tua khit teh en lecin thakhat thu a tua hall sung pan kalaka khat hong kilem khia ziau, kongkhak pan hong leng khia ziau in ah, tua lamna hall ah kuamah a paikhiat nai loh laitakin Media Persia te galkapte hong lut ziahziah, hong lut ziahziah in ah, khuaimei vak kiukiau te lakah thakhat thu in Belshazzar pen sual ah hong tuk ta, sat pai ta. Namsau tawh a galten a vekpi a that lum uh. Puantual silh a, zingmui kikap a, lamteng khempeuh zong khat beek suakta lo. Pasian itna in mi khempeuh bana zong hong zolzol hi. Ahi hang i ut kei le maw, a nialte maw, thukhenna thuak veve uh hi ei. Belshazzar zong hong kithat ta. Tua khit teh Darius in Media Persia te in tua gam pen hong uk. Hong uk in tua a tupa pen, hong ukpa pen kum 62 pha pan. En lecin tua nitak maw, lam tawpna hi ta. Dawn tawpna, zudawn tawpna ni, pawi nunung penpen bawlna hi ta. Nitak nunung penpen, leitung a dinga, amau a dinga a nunung penpen nitak, a nunung penpen nuntakna, a nunung penpen a zudawn nunung pen, a lam nunung pen uh, a ot, a lungdam nunung pen uh hi ta. Ngaihsun lecin Babylon gam bei ta, Medo Persia kipan. Nang le kei zong tu laitak i dinna maw, tua bang lian hi aw. Belshazzar a dingin koihkoih ken aw. Nang nuntakna kibulh sin ni aw. Tu laitak i nuntakna maw, leitungah a nunung penpen hi aw. Hun hong bei pak dingin maw, thakhat thu a nang le kei a dingin a nunung penpen hong hi ding hi aw. Mi tampi tak i theih dingah a tel loh man, a theih loh manin gupna a tan om het lo ding hi ei. I zuih zawh loh manin gupna ngah lo om lo ding hi ei. I theih loh manin gupna ngah lo om lo ding hi ei. Ahi hang, i awlmawh loh man, poi i sak loh mana gupna tan taktak ding hi hang aw. Tua banga gupna a ngah lote pen thuman thei napi a, a nuntakpih nuam lote hi ding hi. Amaute in Topa in hong samsam in poi a sa lo teng hi ding hi. Gupkhiatna thu awlmawh lo a leitung nuam a sate ading hi ding hi. Pasian in nang le kei adingin suakta takin deihtelna hong pia hi. Pasian in hong zol hi, hong kun hi. I lungsim sungah hong kun hi. Belshazzar pen Pasian in hun tampi pia hi. Bang hang hiam cihleh Nebuchadnezzar kumpipa a tel mahmah dingin tua nuntakna telsak mahmah ahi hangin aman poisa lo hi. Thupi sim lo hi. A hun beisak in Pasian in kisik ding a ngakngak hang kisik sawm vet lo hi. Tua bang lianin hih i leitung zong maw, tua bang lian hi aw. Babylon a kiat bang lianin i leitung zong sawt loin hong sia ding hi aw. Ei zong i vekpi-in i mai-ah om tek hi aw. Belshazzar nung i zui dia, leitung vai ngaihsunin Pasian thuman thutak i awlmawh kei dia. Ahih kei leh Daniel bangin kiptakin i ding ngam zaw dia. Kha Siangtho in i lungsim sungah hong zol hi aw. A taktakin na lungtang sungah Pasian khutme in lai gelh hi aw. Na sim theihna. Belshazzar hun lai-in a kawm tungah gelh a, tun maw, na lungtang satak tungah hong gelh hi aw. Na mang dia. i lungsim sungah hong ki-ap ve, hong sang ning, hong zuan ve ci-in hong sam hi aw. Aman hong it tawntung in, aman hong kunkun na lungsim sungah. Nang aw ci zaw ding na hia, ng ci zaw ding na hiam? Nang dawn bangbang Topan hong ngak hi aw. Na khentat bangbang Topan hong ngak hi aw. Belshazzar tangthu ka sin hi ci ken aw. Nang hi aw tua hong hopih. Nang hi aw hong zol. Nang hi aw na lungtang sataka hong gelh. Lungnopna, khamuanna hong pia ning. Lungkimna hong pia ning. Nidanga na neih ngei het loh lungnopna hong pia ning, hong ci hi aw. Nang le kei in bang ci-in i khentat diam? Tu mahmah in na lungsim sungah Topa hong sang in. Belshazzar tangthu a sinsin ka cih leh kei lungtang tungah, na kawmpek tungah lai hong gelh hi lo na hiam? Ci-in ngaihsunin thu ngen ni aw. Kote hong bawl, hong piangsak Topa aw, hih thute khempeuh a za a ngaite in nangmah tawh kinaizawkna hong hisak ve. Topa, Belshazzar tangthu ka sinna uh pen ko hong hilh nuam na hih zawk dan hong telsiamsak in, a za a ngai khempeuh gupna ngah nang nong hihsak ding Topa Jesu min suangin kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah hang ei guai. Na na hawmkhiatsak unla, na na thehkhiatsak unla, Topa in a hawmkhia, a thehkhiate khempeuh thupha hong pia hen. I hawmkhiat, i thehkhiat manin vantungah mi khat in vantung i tun ciang tua nong video hawmkhiatna hangin kei hih lai a tung hing ci-a mi khat in na khut hong let ni ciang i lungdamna, i nuamna kim ding hi. Topan thupha hong pia kim ta.